Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore hari ini saya sedang ada di Kecamatan Haurgelis, Kabupaten Indramayu. Nah, kita sambil melihat yang sedang main burung. Lebih tepatnya sedang melatih burung buat persiapan lomba nanti. Yuk ikutin saja video yang satu ini. Oke. Sore hari ini kita akan melatih burung dara buat nanti persiapan lomba. Yuk yang mau main silakan ke Haurgelis, ke Desa Cipancu, Sumur Bandung.
like, comment, and share-nya. Terima kasih yang buat